Hello guys, keren. Dan masih banyak yang lainnya. Oke guys, don't forget to like, subscribe, and get notification ya. Yuhuu. Wow, ada bus Lani. Keren sekali teman-teman. Bus Lani berwarna kuning meluncur. Berhasil. Yuhuu. Lihat teman-teman, ada motor ATV. Keren ya. Oke motor ATV, siap-siap ya. Kita akan meluncur. Meluncur ya, berhasil. Yuhuu. Lihat teman-teman, ada MotoGP berwarna hijau. Wah, mantap sekali teman-teman. Keren. MotoGP, siap-siap ya. Kita akan meluncur ke dalam air. Meluncur ya, berhasil. Lihat teman-teman, ada speedboat. Speedboat TNI teman-teman. Keren. Keren sekali ya. Oke speedboat, kita akan meluncur ya, berhasil. Lihat teman-teman, ada mobil tangki. Wih, keren, mantap. Mobil tangkinya berwarna-warni teman-teman. Keren. Oke, apakah dia bisa masuk ke dalam air? Meluncur ya, berhasil. Yuhuu. Lihat teman-teman, ada bus telolet. Keren. Bus telolet berwarna kuning teman-teman. Apakah dia akan bisa masuk ke dalam air? Meluncur ya, berhasil. Yuhuu. Lihat teman-teman, ada mobil tangki lagi loh. Wih, keren sekali, mantap. Keren teman-teman. Oke mobil tangki, apa kamu bisa masuk ke dalam air? Meluncur, ya berhasil. Wow, ada pesawat Citylink teman-teman. Keren sekali ya, berwarna putih. Mantap. Terbang dan meluncur. Wow, lihat teman-teman, ada Roy si penyelamat. Keren. Mantap. Roy si baik hati, suka menolong dan menjadi tim penyelamat. Keren sekali, meluncur ya. Gagal teman-teman. Waduh, gimana sih Roy? Coba lagi yuk. Yeay, berhasil. Lihat teman-teman, ada bajak. Siap-siap meluncur. Yeay, berhasil teman-teman. Lihat teman-teman, ada pemadam kebakaran. Keren sekali ya, pemadam kebakaran
berwarna kuning. Mantap. Ini parah nih. Wih, keren sekali ya. Oke, Damslat. Meluncur, ye, berhasil. Yuhu. Lihat teman-teman, ada motor ATV berwarna ungu loh. Wih, keren. Motor ATV berwarna ungu. Apakah dia akan berhasil ya masuk dalam air? Oke, meluncur. Ye, berhasil. Wow, lihat teman-teman, ada helikopter polisi. Wih, keren sekali teman-teman. Mantap. Helikopter polisi berwarna biru dan putih teman-teman. Wih, keren sekali teman-teman. Baling-balingnya besar. Mantap teman-teman. Oke, kita akan terbang ya. 1, 2, 3, terbang dan meluncur. Iya, berhasil. Lihat teman-teman, ada kereta api uap. Wih, mantap. Oke, kereta api, kita akan meluncur ya ke dalam air. Berhasil atau tidak? Oke, meluncur, ya berhasil. Yahoo! Lihat teman-teman, ada eskavator. Wih, keren sekali teman-teman. Berwarna orange. Mantap. Ekskavator ini adalah alat konstruksi berat teman-teman. Wih, keren sekali ya. Tuh, dia punya tangan loh yang bisa dinaikkan, diturunkan. Wih, keren sekali. Tuh, mantap ya. Oke, eskavator, kita akan siap-siap ya meluncur ke dalam air. Kira-kira berhasil tidak ya? Meluncur, ya berhasil. Yuhu. Lihat teman-teman, ada bulldozer. Wih, keren. Mantul teman-teman. Mantap betul. Keren. Bulldozer, kita siap-siap ya. Meluncur, meluncur. Iya, berhasil. Wow, wow, lihat teman-teman, di situ ada truk pengangkut hewan loh. Keren. Turun, udah mau mundur, truknya bro, suaranya. Kita coba lihat ini. Truk pengangkut hewan teman-teman. Wih, lihat deh. Ada apa tuh hewannya? Ada sapi teman-teman. Keren. Oke, siap-siap ya. Kita akan meluncur dalam air. Meluncur. Iya, berhasil. Yahoo. Wih, lihat teman-teman. Ada truk derek loh. Wih, keren sekali ya. Mantap teman-teman. Mantul. Keren. Oke, truk derek. Kita siap-siap ya masuk dalam air. 1, 2, 3. Meluncur, ya berhasil. Yahoo. Lihat teman-teman, yang terakhir nih ada truk molen teman-teman, atau mixer truck. Wih, mantap sekali teman-teman. Mantul. Truk molen adalah truk pengaduk semen teman-teman. Wih, keren sekali ya. Oke, siap-siap ya. Meluncur. Nah, gagal teman-teman. Ternyata truk molennya gagal. Oke deh, kita coba lagi yuk. Pelan-pelan Pak Supir. Oke. Meluncur. Iya, berhasil. Yuhu. Wah, sudah habis teman-teman. Semuanya sudah masuk dalam air.
Sekarang kita cuci dulu yuk. Oke. Kita cuci truk molen. Mantap. Ini parah ini. Letakkan di sini ya. Sekarang kita cuci truk pemadam kebakaran, teman-teman. Keren. The wheels on the bus go round and round, round Mini and bus. round and round. The wheels on the bus. Ada helikopter polisi, teman-teman. Wih, mantap. Mobil monster. Bajai. Motor ATV. Ada truk pengangkut hewan, teman-teman. Keren. Wah, bulldozer, teman-teman. Cuci dulu yuk. Sudah bersih ya. Sekarang kita cuci lagi kereta api uap, teman-teman. Keren. Wah, dump truknya, teman-teman. Kita cuci dulu ya. Oke. Taruh sini. Wah, sudah habis, teman-teman. Semuanya sudah bersih. Sudah kita cuci ya. Teman-teman, jangan lupa untuk like, subscribe, and notification ya.